Amito inen kamera atir ci ilok gi bulu ma cayo kero pa ker kalkwaro. Gik ma dong orwenyo gen i ker kalkwaro, lok kede atir. An macalo Dan Daniel Rac Kara, tam ma amiyo bot bulu woko kwica ene, me namba acel, myero pe wabedo jo ma kun, myero pe wabedo jo ma jalo jami, pien wang bur ka iweko go lwango rac. An macalo bulu myero wabedu concern me nene ni ker ma en aye ilowa ma en aye deyowa wan wanyuto iye mitiwa dok bene wa contributing jami ma wan romo timone ma pud wan akwo. But eni pe te lokke ni myero wan bulu waling alinga wabed ka gungo agunga piny ca weng. Omyero ka ka marac omyero wan wawac ka maleng ni ka eni rac. Ka in goro, ento ka wawaco man omyero wawoc wunu ki woro, pien rwodiwa tye jo mumyero wan aworgi namba aryo i nge Lubanga. An ka wan onyuto woro, weko bene ada wan wabedo olo to, gin gilwongowa bene i tebulgi, waloko iye cingwa ci wacamo kwedgi kacel. But gin ma pire tek ducu ene ni, always omyero wabedu jo ma itwa twolo, wabedu jo ma wangwa bit, wabedu jo ma nongo olo to watye alert. Vigilant weko nongo ka gino mo marac tye ma nongo luditowa pud pe oneno, wan oneno. An omyero pe walwor me cwalo dwanwa, pien dwanwa pire tek. Pien gino mo keken marac ma timme i lobo ma megwa i Acholi kany, wan bulu aye me bedo victim nama aye acel. Pi man, ka ma bulu mo keken in itye iye, Omyero ibed ki courage, omyero ibed ki tekcwiny. Kong me namba acel me bedo ki kero me lok, loko tam ma megi ma tye independent. Pien tammi ma in loko ma tye independent en aye ilo in, en aye weko in icung i ada, weko diki in pe idwogo betrayers pa kaka, weko diki in pe icato kaka, weko diki in pe ineno pi iri keken ento ineno pi kaka olu. Pire tek ni Wan omyero wacung kacel macalo bulu. Dong, lok eni pe lok ma kwako pa ayira nyo lok ma kwako kono ker kal kwaro me atyak. Eni pe lok ma kwako kono acwali ma kumalo kono acwali ma kupiny. Wan macalo lutedero, macalo bulu myero waribbe matek adada. Ka gin marac wawaco ni rac, ka gin maber wawaco ni ber. Macalo bulu myero waribbe pi tyen lok ni omyero wanene ni jami ma tye timme-ni weng walami ento makato ducu. Acwalo dwana bot rwodi. Rwodi gitye ki council ma meggi. I council ma megwu wan watye ki gen ni wuromo resolving lok eni weng tum maber. Ma nongo wan kit ma bed ni wabulu watye ka kok ni myero wabed bene as the biggest stakeholders. Nongo waneno ni nongo wutye ka tyeko lok maber. Pe myero wuye politician ma tye ki interest ni myero gidony gicak tiyowu gicak dividing wun yam there. Man aye rac. Ki dong bene an atwero dwana bot lucung wi dye mapatpat, lutelo mapatpat, ni yweka pe inongo i kare ma piny rac, yweka pe inongo i kom gin marac, yweka in pe inongo i kom to paco, yweka pe inongo i kom i kom alano ma nongo tye i kom kaka, yweka inongo i kom gin maber. Pe omyero walubu gin eno duk wa ni nongo ywekowa, ni nene wan olo to wanongo kwir, pien bibedo rac tutwal ka in politician moni itamo ni Omyero icwak cwako ber ni pien ni ka in pe icwako Rwot-ti pien gwok Rwot-ti en tek loyo ki consequence weko in ipoto woko. Man nongo in aye dong itye nyig kaka marac marac dok marac adada. Dong legana tye bot Rwot Lacwec ki bot kweriwa tutwal ni kit dano ma kiti eno pe onongo Rubanga ye omyero olwonggi gi acel acel pien gin aye lunek paco. Gin aye lunywen kin dano, gin aye lutong kwer, lutweyo ki remo ma tek twatwal en gin aye gikelo ayela-ni. Co pi man, macalo bulu, i kare-ni omyero wabedu ma wangwa twolo, ma nongo waneno anga ki anga, nga ma romo catowa ki anga ma romo cung piwa. En aye weko wan macalo Acholi wabibedo ki deyo i kare ducu, weko wa lutinowa ma wan watye ka nongogi, wanongogi gin gicung bene niking. Pien nongo gikobo tyengi ma lube ki tyen ma wan akobo. An apwoyo matek. Meno obedo tam pa bulu.